pate jouse amasapen in ngailutna salam kahin bol e. Tuni hin pate nikho thusim hi, pate pachat nikho ahin, pate chunga lunglhaina seidohna nikho ahin. Hiche ana gongdoh masapen Sonora Dodd in apa, anu thisan nung apan chate neocha cha gup genthei ding avet ngam lou jeh a chun aman ahin khoukhah jing ahin. Ahile hiche Sonora hin ama minu khat ahi nunga hi, a inneipu toh chate khoukhah ahi vang uva akimpi dandan u, aboipi dan u ahi mama in. Hiche a chun apan itobang lomlom a ana gentheipi dem ti ho hi angaito ahile, hiche a chun apa chunga jong akipana, alunglhaina, hiche ho chu phondoh anop ahin. Tengle vannoi leiset a mipa te ho hi, ama hahsatna khohsa louhel a ji le cha ngailutna jeh a hahsatna tamtah toh jongleu seidoh louva pang ho, hiche ho hi pachat thei mongmong ahiuve ti hi, hiche ho chu lungthim a ana um ding ahin. Hiche a thilgon ahung lolhing in, June hapta thumna, June 19, 1910, 1911 kum a chun Spokane, Washington a ana man pan u ahin. Hiche chu tuni chan geiya hi hung kimang ahitan. Atil a chun USA bou ahin, ahivang tulai hin vannoi leiset houbung tamtah in hiche amang in, amang lou jong chu mi aum nai, ahivangin atamjo ti ding hin tin akimang in ahi. Ahin tuni hin hiche pate chunga ilunglhainau kipanau ti jong hi ina sei jing sau jong hithou dingin kagingcha in, hijeh a chun tuni hin pate tilkhouna joh, pate hi tulai igam u, vannoi leiset hi se cheh se cheh, lhagao a jong thil dang dang jong se cheh cheh jeng ahi lai hi, itobang pa kahi ding, itobang ji le cha lhagao a kaihoi, lhagao a puihoi kahi ding ti hi tuni ngaito theina diuvin, pa lah a asot loitah hita ding, Genesis bung 6-na hung kimu pai, bung 7-na toh kahin sei galkai ding ahin. Hiche a Noah hi, ama chungchang thu a kona hi tunin pate ikihilna diu ti hi tuni kahin sei got ahi. Bible chang Genesis bung 6 chang 5 apat chang 8. Genesis bung 6 chang 5 apat chang 8 chan sim inge. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Hijeh chun mihem anasem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lung sugenthei gunset in apang tan ahi. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kala a kasemsa mihem hi sugam tange, mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kasemdoh hi kakisih lheh tai, ati. Ahin, Noah chun Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Alunglhaina Noah ahile vang chu ahin mu nai. Hichun ahin ti hi English vele chun but kiti ahin. Chu phat dang kaseisa hitan. Apha hung kisei sei a, aphalou ahung um tengle, aban ding chu hiche but kiti hin na. Hiche chu ahin khel ji ahin. Tua hi aphalou hung kisei sei in ahivangin, ahin kiti na, but kiti ahin. Noah chun Pathen lunglhaina ana hi ti chu imu uvin, hiche chu tu pate nikho hin, hiche hi ithupiu hile, idei u ahi. Vannoi setna lah a, Pathen lunglhaisah mipa, ti thupin ga koi u tena. Vannoi setna lah a, Pathen lunglhaisah mipa. Hiche Bible chang kasim tengle, vel tamtah nasim diu kagingcha, ajeh chu Bible in vel sim kit teng le Genesis hung kipat jiu ahin. Hiche kasim tengle, lungthim sunom lou tah khat chu ipi ham itile, Pathen lekhabu thenga bung gup kilhung panpan a hiche chu Pathen lunglhai louna, chuteng le amisemsa ho chunga Pathen ahung kisihna ho, Adam chunga alungthim khobanga anat laiya, achilhah ho aban abana hung sem ahin. Pathen lungthim anatna ding chu Adam le Eve ahin soldoh jenga jong khu lungthim natah a ahin soldoh ahin, ahivangin itobang in alungthim chu na henlang lunglhai lou hijongle angailutna alen jo teitei jeh a chun savun ponsil ape thotho in, chua chun Adam koma athucheng a seidoh lou jongle hiche savun ponsil asilpeh a khun, Adam, kahin ngailutnan vang ahin jui jing ding ahi o, kahin ngailutnan vang chu ahin lhakang lou ding ahi, ati hile kilom kasa in ahi. Ahinla aban veleu chun Cain in, Cain kitipan asopi Abel ahin that ngal in ahi. Insung masapen pena kithana um ngal jeng iti hi ngaito leu chun, hiche chu tuni chana vannoiya kibol jom chu hiche kithana ahi. Eiho gam jenga jong kithana melse tahtah, kilungsetna panglouva kithana melse tahtah hi ijat um ahitam ti chu ihin mu jing u, ihin het jing u, ihung kanau, ihung lhasetnau ahi jinge ti chu iheuvin ahi. Hichun Pathen hiche ho chu ahin mu phat hin, mihem asem jong ahung kisih e atin ahi. Ahivangin hichea kipa umtah chu chang 8na hin, ahinla Noah in Pathen lung atoh in ahi. Pathen lunglhaina ti khat chu ahin mun ahi. Hiche chun hiche alunglhaina Noah hi ahin mu phat in Pathen in mihem chu tua hi akhang kichai del in ti chu Pathen jong agel theilou chu hithou intin. Hijeh a chun Noah a kona hi athah a leiset chunga mihem um kit dinga chun adang jouse suhmang ding ti hung hitan, gancha jouse jong suhmang ding hung hitan, chua chun Pathen in Adam chu thu apen, kong innei khat, na, kong innei khat kisah in atin. Hiche kong innei sa dinga chun ahin sol in ahi. Kipapi umdan ngaito in Noah hin a, kipapi umdan. Pathen in program thah ahin sem nom in, hiche a program thah dia chun amanchah ding khat ana umlou hile program thah chu um theilou ding ahi. Hiche dinga chun Pathen in hiche Noah chu ahin mudoh in, Pathen in akipana ding e o katin ahi. Hijeh chun hiche phat hoilou laitah a Pathen ana gut jing. Chuteng le Pathen toh ana lhonkhom, Pathen toh ana kivop jing. Hitobang Noah chu um jeh a chun, hiche Noah koma chun Pathen in kong innei sa dinga chun ahin sol tan ahi. Noah hi kangaito ahile, Pathen in akong innei sah ding jong chu a detail tah a, a dimension jouse abon a tuni a hi, aboncha seiman lou ding ahin, asan ding dan ho, availam ding dan ho, asung a um ding dan ho, adan adan um ding dan ho na. Tele gancha jouse insa in la gamsa hitale, hiche ho chu asunga abon a lutsoh ding kiti chu maimai hilou ding ahi. Hiche chu sa dingin asol in ahi. Pathen toh nakivop jing kiti chun Pathen thu chu anel lou ding ahin, Pathen thu chu angai ding ahin. Hichun Pathen thu chu ahin ngai in, hitia chun kong innei sah chu hung kipan in. Chapa thum anei in, chapa thum ho hitoh phat tah hung kithoi ding kagingcha in. I Bible a chu chaten phaten kithopi ti hung poi ahivangin, kong innei ahin sah jou jou chun Pathen in kong sunga lut tauvin atia, abon uva koimacha kiholmo umlou a, alut ding phat a alut jeng thei u khu ivet nai le, asah tilou a pat chu hung kivop toto uva, lungkhat tah a pangkhom e ti chu akihen e. Pate kem kana sei jin, Noah chapate hin, iti le apau thu hi bang lom lom a angai ngai dem. Pathen in la Noah chu hiche thu apeh laiya na, hiche thupeh apeh ding laiya hi family akou khom hilou chu. Noah, na chapate, na moute, na inneipi hin kou khom in lang, ka thilbol got hi nangho mopohna nei jeh chun hin jeh seipeh nge tia Pathen in aseipeh hilou chu. Noah koma bou asei. Ahivang chu Noah in phat tah a, a family a chu explain abol le, hitia chu hung kithokhom ahi diu ahi. Hijeh chun pate kom kana sei jeh chu, Noah chaten iti le apau thu hi bang lom a aman u ham iti le Noah in vana apa thu amang in ahi. Apa thu angai jeh chun na, vana apa Pathen, apa thu chu angai jeh chun, ama thu jong achaten ahin ngai un. Hiche chate mama chun aman ana hou Pathen chu ahin hechen un, tia chu apa chauva tia hung pangkhom uve ti chu imu uvin ahi. Hiche hi tunin melchih le hin deium kasa in. Hitobang phatset laitah a Pathen in amanchah dinga Noah ana um hi, achate jong iti vangpha u hitam na. Achate u hi iti vangpha kisah ta diu ve. Hia chun kong inei alut ding ni uva jong hin, thil khat chu asumil lou diu khat um e chu ti pia. O, ipa in hiche lampi eina pui lou hitale, hiche Pathen hi eina houpi lou hitale, tunia hi twi lah a, thi lah a chu eiho jong kipang ding ahi, jong ti diu ve, ahivangin twi chu hung len in, mi jouse thina ding ahi ti chu ahetan, ahivangin Noah chate iti kipa ding tam, o, ipa jal a eiho adam ding hitauve, akiti diu. Ajiteu na, ajiteu toh kipa tah a lut khom ding hitauvin, atepiu toh moute ho jong chu iti kipa diu hitam na. Pasal te ho gim le cholna jouse chu tua hi abon uva, tua chu konga chu lut soh ahitauvin. Tua chu amaho insung chu ana dam soh tauve ti chu imu uvin ahi. Tunin pate koma kahin seinom chu, eiho khanga jong nakimvel nauve nai le, setna dim ahi. Pathen helouna dim ahi. Pathen houlou mong mong ahilou le, milim pathen hou ho tiu hu, che jong hu kasei ahipoi. I Christian chanpi, amin maimai a Christian, leiset mi bol jouse bol thei, hiche leiset setna lhum mang ding hile kilom ta, mipa tamtah lah a, mipa nang, Pathen nachunga lunglhai nam, nachunga lunglhai nam Pathen hi. Insung khat pa nahi na in, Pathen hi nachunga lunglhai nam ti hi nakingaito ngai nahi. Ikim ivel chu setna dim ahi. Ana Mose, sorry, Noah khang tobang lom lom a se chu hilou ding ahi, ajeh chu Noah khang a chu Noah tailou papha dang kimu jou lou ahi. Eiho khang chu Pathen lungsetnan, lhagao a nagol ding namu ding ahi. Lhagao a Pathen ngailu tamtah namu ding ahi na. Chea chun eiho khang chu selheh jeng jongle Noah khang san ajeh umlou ding ham. Nachang nahipoi, nachang nahipoi. Hichu tunin ngaito u. Hijeh chun tunin, hitobang dinmun a i um lai u hin, Pathen in ama dinga pang ding. Pathen abol nom chu abol khompi thei ding. Pathen toh partner hi ding na, Pathen toh partner hi ding, tuni chan Pathen in hol jing ahi. Hitobang jong na umna mun cheh uva itobang pa nahiu em ti jong chu. Na umna mun cheh uva hin, Pathen in abol got, hiche leiset setna noiya, hiche leiset phat phatlou laiya, Pathen in abol nom khat chu abolna dinga chun, amanchah ding chun nang nana kiphat hinam, nang nana kihon hinam tina. Ajeh chu tuni chan Pathen in Noah a imudoh banga hi, amudoh ding Pathen ahol jing hi, tunin ei jong kiphal thenga ina um ahile, hiche Pathen tohgona hi, ein jong chan inei diu ahi ti hi, ingaito le, thanop nop jong um na, thanop nop jong um, vangphat jong um ahi nahi. Ana Noah kipehna hi ga ve kit leu hin, Noah kipehna hi, thil nom chu hilou ahi, thil bailam hilou ahi. Ajeh chu akong ineisah ding jong hi, kum khat kum ni a ga jo jeng thei ding lou, kum 100 val jen khu le na, 120 lam lut ding kiti chu thil bai hilou, hiche thil bailou tah bol dinga chu Noah ana kipan ahi. Abana chun Noah thilbol got hi koimacha hethem ding hilou khat ahin bol chu. Ahethem lou lah a chun mingolpa ahi ding ahi na. Pathen thilgot alhun toh kasei chun mingolpa hi chu ta chu akipoh mai ding kagingchai nahi. Koimacha hethem jou lou. Tengle mi amu jousen mingol ati diu, ngol, ngol kaina hi o. Ahivang Pathen thu ana ngai ho hin, mulou thil ho chu amu jeh u na, lhagao min amu jeh u na abol u hi na. Hichun lhagao mi lou ho chun amu lou hel ding ahi mong in ahi. Hichun Noah khang ahi, min jong anuisat diu na, min jong anuisat diu ahi. Min jong ga eng ho unte, ipi Pathen nahou ham Noah, nang Pathen hou iti lom lom ham. Ale angol nai tam Noah, tui la umlou na, vetang o, igam a vadung len jong umlou, chenna kong chu hoilai na tollut dam. Ipi a naman dam, tia na, anuisat in mi atam di dan u. Hichun Noah bol dinga Pathen in asol hi, Thil bai ahilou keu hilouvin, koima hethem ding jong hilou, nuijat um, ngolkai tah ahi nai. Ahivangin, achaten ahethem le aphasen in a, achaten ahethem le aphasen in ahi. Lungkitoh tahtah chu ahung pankhom nau chun, hiche kong in nei chu ahin sadoh tauvin ahi. Tuni hin, point achaina kasei nom chu, tuni gei hin Noah tobang pa, Pathen toh lhonkhom, tengle Pathen atoh gon thil abol gonna a chun apankhompi thei ding, Pathen lenggam natohna hoilai ham khat a-ong khat a ana pang thei ding, hitobang chu tuni chan hin mipa lah a Pathen eihol jing nalai hi. Ama insung keu seh hilouvin Pathen lenggam a insung len jo houbung sunga jong itoh ding tamtah Pathen eikoipeh nalai in ahi. Khatvei vei kangaito jin, khopi sunga houbunga mopohna gih tahtah la ho vang hi chu pachatna um u kasan ahi. Nangho natoh cheh a, achol a, chol nahi uve ti chu kihe ahi. Chuti jing pumpum a chu Pathen lenggam a dinga naphat u extra napehdoh kiti mai le, tobanga chu pang nahiuvin. Khopi lentah tah a houbung inei ho chau hi, hitobang lomlom hi Pathen lenggam a aphat u anapeh u ahi ong. Jana Sunday jana imut lou jeh a Monday chu ongdoh thei jong hilou. Monday la office u akai kit thou diu na, ti ho na. Ahile tuni kasei nom chu ipi ham. Pathen in tobanga ama a dinga aphat pedoh ding, ama a dinga gim le chol thoh ding tobang chu Pathen tuchan hol nom ahi. Hichun tobanga ana kipang, ana pang ho, ana pangsa ho jong, tua panglai ho jong, ahung pang kit ding ho jong, kahin kipapi e. Ajeh chu naphat u Pathen napehdoh u ahin. Tengle Pathen toh kivop khomna nom u ahi tina ahi ahin. Tengle Pathen a pankhompi ding loi le gol ngaithei ana um nalai mi vangpha nahiu ti jong chu kasei nom in ahi. Hijeh chun tuni hin Noah bangin Pathen tohgon khat a amanchah thei ding. Noah ahile chu ama le insung mite bou ahiuve, loi ding jong anei pouve. Chula Pathen program in alet dan dan chu vannoi leiset khang masa ho, athi gam a jong chu mihem abei louna ding chu Noah a kona chu khang athah a hung um kit ding, che jop man na ding tohgon ahi jeh a chu maimai lou in a, che ding a chu Noah in Pathen min in hiche mopohna chu ana kisan in athupi mama jing in ahi. Hijeh chun Pathen lungdei a, hiche vannoi eihetthem lou ijat um ding hijongle, Pathen lungdei bol ding hi kigo hitin. Mi hetthem lou na, mi hetthem lou. Vannoi miten ahetthem lou, tahsan chate hinkho in thil tamtah um in ahi. Tua mipa, nang jong Pathen adei hoitah a nakimanchah nom ahile, naloi nagol le ahetthem lou khat um ding ahi. Adang seilou, example khat maimai in seinge. Pathen lenggam a dinga, Pathen in achan a aphondohsa, hop som pedoh maimai jong hi, thil bai hilou ahi. Ahivang Pathen lungsetna in hoitah in eipeuvin kipa um in ahi. Khatvei hi kei jong keiho houbung a Executive Secretary kahi lai ahin. Chuche le 1980, 90 kikah lah ho chu ahitan, aphat jong chu kahe tapoi. Chuin, hiche Lamka noi lang gamla thim tah a, village school khat a hi, chelai chu mi oiya ho atah kitah ahiuvin na, atohna mun mun a phatah a atoh lai u ahin, tulai tobang hilou ahin. Chuche chu village school khat a, LP school, chelai chu LP jong ahi e, JB kiti ham na, JB khat a hi, chuche chu eimi teacher khat toh, Meitei ho teacher ni hi, tolop la din ahung jiuvin, chuche chu Churachandpur a chu DI office a tolop asan jeng lai chu tai, chuche chu le asohna soh tai, asohna soh tai. Hiche gunpoint a sum kilahpeh tila um, kikha nailou, tengle ipi ham, tulai i kichat mama u ho hi um nailou ahin. Chuche chu min hiche muna chu tolop ahung kilah jeng u ahin. Ahile hiche eimi teacher khat hi Meitei teacher ni toh tolop ahin kilah u khu, keiho office chu amaho office a kona ahung suh u ahile furlong khat bou hi, chuche chu keiho office a lamlhang lang ahung kum suh le, keiho MCO office tua EOC kiti, EOC office chu um ahin. Chuche chu ahop som ahung pepa jin ahi, ajeh chu in langa kilhun ahile, ahung thah kit na ding hi, houbung jong boi ji mama jing che a chu kei a hi atam lou lhaseh a regular pe chu keiho, kei bou hi jong kahi in che a chu kahung pe pa jing hi abai jo e tin hung pe pa ji nahi. Tulai chu ahile ta chu kibol tapon, eima houbung in administration ol ol a in khel u hin, eima kholam che a chu kisubmit ahi in na. Chulai chu direct ahung pe ahin. Ana che a chu nivei thumvei che a loi ho Meitei ho chun ahung ji, ahin jui ji u ahin. Che a chu ahop som te ahin simdoh kha mu jing kei dan u chu. Che a chu Oya pu kom chu a loipa u kom a chu tia adong un ahi. Oya, hiche office a ijat nabat um ham ati. Ijat nabat um ham ati chu. Ati uva ahile. Imacha kabat poi ati. Ahile lhaseh a cha ipi jing kei u, nape jing kei ipi ham ati u chu. Ahile aman che hi. Ama hop som ti jong le mi a, Meitei pao a chu asei dan jong um dan tin ahivang gel them lou thotho hi che chu. Che hi Pathen a hi na, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯕꯅꯤ ati chu. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ati pi chu. Ahile ijat lom, ijat momo nape ham, tamtah tah nape ji a ati u le, 10% e ati chu. Tara thokpagi ama ti sanga chu 10% ti chu bai jon tin na. Som lah a khat ti chu Meitei ho chun, eiho chun ineo a pat pe le hin pelou le neo a pat hop som pe chu hetsa uve, som lah a khat kipe e na. Ahile Meitei ho le chun tara thokpagi ama ti sanga chu 10% ti le tulai ti dan chu bai jo chu na. 10% e kape ati chu. Adat mo hi. Oya, nabat jong hilou. Cha hi 10% nape jing kei ong te. Regular tah lhaseh a kape ati chu na. Ahile oya, na tolop hi kilhing nam ati le. Oya pu donbutna chu hoi kasah dan e. Hiche hop som hi ahilou le hiche 10% hi kape masang in kakilhing thei mama pon. Hiche phat a kahung pe a kipat hin. Phat a in ka insung jong kilhing lhing tai. Ati le adat mo keu chu na. Che chu Pathen chate ithilbol u hi koima hethem lou di, Pathen helou hon ahethem lou di chu. Eimi che che jong hi pengthah lou, hop som pe nom lou kiti ho chun nape jong hi pamai sah chu ahethem lou u chu na. Che chu hi ahilchetna chu hoi kasa mama jing in. Che kape masang in kakining lhing thei poi. Ahivang che kape a pat hoitah kining lhing a hinkho kaman. Oya, akidang le e te na angak pani oya. Ajeh chu na insung mi jat kahet u ahin na. Keiho insung, nang insung keh khat bou chu keiho insung ahin, ahin keihon khatcha pedohna kanei pon ahivang kilhing ngailou kahiuve. Nang insung keiho a sanga ale ni a insung len nahiuvin, ahin nang changa na tolop chu naneh khop jing u chu kidang kasah e ati na. Ahile aman, ahetchen chu ipi ham. O, Pathen kape ahile. Ka som lah a khat kape ahile, som lah a ko kamanna a Pathen in phatthei eiboh e ati chu thupi kasan ahi. Che chu tunin, che chu example khat kahin sei, thil dang tamtah um e, vannoi nahethem lou na. Vannoi nahethem lou, office nakai khompi ho jong ahethem lou ding. Che chu tuni Pathen nang aman nom nau e, nakipe ahile, Pathen in kidang tah a ahin man ding ahi ti hi tunin nangaito ding kadei ahi. Achaina dingin Pathen toh kinaicha a Pathen toh lhonkhom jing pa nahi ahile, nachate dinga manlu tah ahi. Keiho lhaseh a kaso, keiho in ti mai katin, lhaseh a kaso monna aksi kati un. Chua chun tu Father's Day message tobang ahin, ex-serviceman khat, tutua Delhi a um intin, aman, kapan eina dalhahpi gou manpha, tia ahin sun in ahi. Akam soh a, aseidohna nikho a jong ka um ahin, kapan eidalhahpi gou manpha ti chu ipi lomlom ahin sei dem kati le, kapan imacha eidalhahpi aumpoi. Leiset thil ho vang chu in le lou jong eidalhahpi poi, gou imacha gou ti di kham jong eidalhahpi aumpoi. Ahivang kapa hinkhoa kathilmu ho hi gou manpha tah Pathen eidalhahpi ti chu, seiman pong katin na. Ahoi kasa lheh jengin ahi. Tunia hi pate koma kasei jing kei, che hi ahi. Nadam laiyin, avetjui thei diu hinkho musah inlang, aumlou nung teng uleh ajui thei diu khonung dalhapeh in, tina. Chuchu kalunga hung um kahin seidoh ahi. Kaseidohna sot thim ahitai. Pate a di proverb khat hi ling mailou ham. Adam lai uva ajui thei diu example hinkho musah unlang, Na umlou nung tengle ajui thei diu khonung dalha peh un. Noah thusim ivet na hile, tuni chana ijui thei diu khonung adalha hila. Ama a kona chilhah ho, vannoi leiset a itobang um ham ti chu eihon detail ihe tapouve. Ahivang tahsan a chun mi jousen pa inei thei, Abraham pa inei bang uva hi, Noah hi pului jo na, ahilou pagun jo ahi in. Abraham ho masang ahung hitai. Ngaito u. Pathen kisih leuva amisemte chunga lungna hijongle, Noah ana mudoh in ahi. Vannoi setah noiya vetjui thei ding mipa hi dingin, tujan hin kitem un ahi. Tao ute. Lungset them vana um ka Pau Pathen, Pakai, kakipah uve tunin, hitobang tah a naphatna kamu uvin, Pate Nikho kiti chu kahin mu kit tan Pakai. Nu khat in, ama minu ahi nunga, apan, in neipi umlou nunga achate ahin khoukhahna ho avet na hile, hiche Mother's Day hung kiman jou a hi aman jong Father's Day mante angai e ti hi lunga ahin gel a. Hiche ahin gon hi nang phatsah hitei din kagingcha uvin, tun vannoi leiset houbung tamtah in kaman u ahitai. Program kagon u hi, hichea kona hin Pakai, kabol jouse u nangin phattheiboh inlang, hitia chu alen aneo a dinga phattheina hiteitei dingin, adehsetna chun pate dinga, Pakai, tunia hiche message nangman phattheiboh dingin, Pakai Jesu minin kahung taove. Amen.